Lere Anan Timur konsidera asaun SEATOU nian hodi sobu barraka iha arredores Palásiu Prezidensiál ne'e halo interferénsia no abuzu podér. Líder nasionál Lere Anan Timur, nu'udar mós asesór ba asuntu polítika iha Prezidénsia Repúblika, kestiona mós asaun Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, ho nia ekipa, ne'ebé sobu komunidade nia barraka iha arredores Palásiu Prezidensiál, ne'ebé atu partisipa Feira Natál no Tinan Foun iha loron hirak liubá. Tuir Lere, polítika SEATOU nian atu organiza kapitál Dili di'ak, maibé asaun balun ladún di'ak, tanba konsidera hadau servisu Autoridade Munisípiu Dili nian, no mós hatudu irrespeitu ba Xefe Estadu hanesan órgaun Estadu aas liu iha Timor. Hanesan, por ezemplu, foin daudauk iha Palásiu Prezidente nian. Nia, primeiru, sala boot ne'e hanesan. Nia kompara nia ho prezidente ne'e, prezidente boot liu nia. Se nia hatene, nia esperiénsia kona-ba diresaun, kona-ba métodu de traballu de diresaun, nia primeiru konsidera prezidente nu'udar ó-nia superiór. Ó bá husu autorizasaun. Prezidente, señór prezidente, bele autoriza hasai tiha barraka ne'e ka lae. Komu prezidente mak autoriza. Mas kuandu prezidente halo ba nia, prezidente sobu bá fó koñesimentu ba nia. Ida-ne'e. Ida-ne'e maka ha'u hanoin katak matenek sira la estuda ida-ne'e. Mas ami uluk iha ai-laran halo tuir ida-ne'e maka ami mós haree malu di'ak. Ha'u komandu unidade ida. Ó bele xefe Estadu Maiór ka, ó bele saida ka, saida, unidade ne'e la'ós ó-nia, ó la manda. Ó mai iha ó-nia unidade, ó tuur nonook, tuur hakmatek, saida mak ha'u deside. Mas tanba konsiderasaun, nu'udar ha'u-nia boot, ha'u sempre fó hatene. Dehan, maun, ami atu halo ida-ne'e. Maun ninia opiniaun sá? Aban ita atu muda ba fatin seluk. Maun, ne'e tenke halo tuir, tanba sá, tenke, ne'e konsiderasaun. Mas agora ne'e la iha. SEATOU kumpre orden governu nian, mai ne'e la hateke ba sorin-sorin. Nia hanoin katak nia mesak de'it ona. Nia mesak de'it, ne'e ba sarun hotu. Sarun hotu. Tau nia kapsete xapeu ne'e ba sarun hotu. Ba sarun hotu. Mas loloos nia hateke ba sorin-sorin. Ai, ida-ne'e la'ós ha'u-nia servisu. Ne'e la'ós, mas servisu ne'e ida-ne'e. Ida be mai atu halo ne'e ha'u-nia subalternu. Entaun bá fó orden. Hanesan prezidente autoridade. Ha'u lakohi kareta para hanesan ne'e, inan-aman sira fa'an modo hanesan ne'e. Ida-ne'e, mas la iha, nia bá halo hotu. Ne'e dehan injerénsia. Injerénsia, abuzu de podér. Buat oioin. Abuzu, mas ita labele dehan katak o fim justifica os meios, ne'e? Tanba Dili atu sai sidade ne'e, ita tenke halo asneiras para Dili sai de labele. Ita nu'udar profisionál, nu'udar nasaun, ita tenke tuir dalan. Senão ita bolu SEATOU ne'e abuzu de podér, halo injerénsia, buat sira-ne'e hotu ne'e, naran ida ke ita la podia bolu, mas prátika hatudu. Lere Anan Timur mós husu ba SEATOU atu servisu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, hodi organiza sidade Dili atu sai furak. Ita haree ba ne'e, SEATOU kumpre orden. Kumpre orden. Mas ninia inisiativa mak deskontroladu. Governu ne'ebá dehan katak urbanizasaun. Tenke halo Dili ne'e moos, tenke organiza buat sira-ne'e hotu. Mas nia inisiativa deskontrola, nia rasik mak bá. Nia munisípiu, Dili ne'e munisípiu ida. Munisípiu Dili. Iha ninia prezidente autoridade munisípiu Dili. Servisu hotu-hotu ne'ebé ke nia halo ne'e, servisu prezidente autoridade munisípiu nian, la'ós ninia. La'ós ninia. Nia ne'e, nia loloos ne'e fó orden ba ninia subalternu maka prezidente autoridade munisípiu ne'e. Por ezemplu, se kareta para la di'ak, ka sira fa'an, populasaun fa'an, inan-aman sira fa'an, sasán, la'ós iha ne'e fatin. Ne'e prezidente autoridade maka bá, la'ós nia maka bá rasik. Maske momentu ne'ebá SEATOU ho nia ekipa sobu tiha barraka sira-ne'e, maibé Prezidénsia Repúblika no Autoridade Munisípiu Dili haruka fali komunidade sira monta sira-nia barraka, nune'e feira ne'e kontinua la'o, no sei termina iha loron 31 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.